Gamlak Vakna a lian 17. Aaron ciangkhut. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah thu gen inla, amaute tung panin beh khat ciangin ciangkhut khat a beh tawh kizui in, a makaite khempeuh tung panin ciangkhut 12 la in, a ciangkhut tungah amau min ciat gelh inla, Levi ciangkhut tungah Aaron min gelh in. Bang hang hiam cihleh beh lutang khatah ciangkhut khat hi ding hi. Tua ciangin kikhopna buk sung thuciamna mai nang tawh i kituahna munah tuate na koih ding hi. Keimah in ka teel mipa ciangkhut hong sel ding hi. Amaute in nang hong phunsanna, Israel mite phunna, tua bangin kei kiang panin ka beisak ding hi, a ci hi. Moses in zong Israel mite tungah tua thu a gen hi. A makaite khempeuh in a beh tawh kizui-in makai khat ciangin khat pai ciangkhut 12 ama tungah pia uh a, Aaron ciangkhut zong amau ciangkhut lakah a om hi. Moses in thuciamna puanbuk sung Topa mai-ah tua ciangkhutte a koih hi. A zing ciangin thuciamna puanbuk sungah Moses a pai leh Levite beh ading Aaron ciangkhut selin ngumkhia a, pakin almond min gah a gah hi. Tua ciangin Moses in Topa mai panin Israel mite khempeuh kiangah ciangkhut khempeuh paikhiatpih hi. Amaute in en uh a, a ciangkhut ciat uh a la uh hi. Topa in Moses kiangah, amaute si kha ding ahih manin, amaute in kei hong phunsanna beisak theih nadingin a lehdo mite adingin lim ahi dingin thuciamna mai-ah Aaron ciangkhut koih kik in, a ci hi. Tua ahih manin Topa sawl bangin Moses in zong ahi hi. Israel mite in Moses kiangah, en in, kote a si ka hi ta uh a, kote khempeuh a mawkna ka hi ta uh hi. A nai-ah a pai, Topa biakbuk nai-ah a pai peuhmah si ding hi. Kote khempeuh ka bei nading uh hi ta hi lo ahi hiam? A ci uh hi.